likaJesu nosahleli isikhathi eside kulelichibi egameni likaJesu sowuyile ngozweni sidze isikhathi awuboni umehluko uthi uNkulunkulu ngithe kuwe namuhla ngifuna egameni likaJesu sikhuluma umlomo nemlomo kuze kusitakale wena. Haleluya. Khona uNkulunkulu namuhla yawuphilisa umuntu lophathekile emoyeni. Haleluya. Haleluya. Emva kwalokho kwaba khona umkhosi wamaJuda naJesu wakhuphukela eJerusalema. Kuphukela uNkulunkulu kulendzawo ukhona athi Yesu khona. Ala Yesu khona la Yesu khona. Kunesimo khona kunenimo khona lomthwalo lobhekelela ukhona egameni likaJesu. Haleluya. Uthi Yesu khona lapha eJerusalema eceleni kwelisango letimvu bekunelichibi lebekuthiwa ngesiHebheru yiBhethesda. Leli lelihume lesihlanu bekulele kuyo tincumbi tetigulane tiphumbuthe netinyonga nalabo abafihla ngothi bonke bebalindele ukutatanyiswa kwemali. nali lelichibi likhona nanamuhla lo Kristu namhla usekhona egameni likaJesu. Haleluya. Kuthiwa lelichibi leli lemukela wonke umuntu noma ngabe msiphi isifo noma ngabe nguphi umthwalo. Lelichibi leli alikhethi muntu alikhethi bala la muntu alibuki ukuthi wenteni ngayitolo egameni likaJesu. Lelichibi leli egameni likaJesu litanyatiselwa mina nawe egameni likaJesu kuze kuthi mase singenile kulo semukele ukuphila kwangempela semukele inkululeko yangempela. Abekhona lamanye amachibi lebe bangaya kuwo laba lebe bagula bathi liye laseBhethesda egameni likaJesu lebemukela tonke tihlobo tekugula egameni likaJesu liphilise umuntu. Bebangaya nakulamanye amachibi egameni likaJesu bathi uNkulunkulu wambeka kuleli laseBhethesda egameni likaJesu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu nakakulida ukulidela emantini ekuphumula kulo lelichibi laseBhethesda ikhona impilo iyacicima egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Akunandzaba ukuthi bekumsiphi isifo lesiphethe kuthiwa la bekulele khona tincumbi tetigulane timbumbuthe netinyonga nalabo befihla ngothi bonke bebalindele kutanyaniswa kwelichibi bahlala noma ngabe bengasatanyataliswa noma ngabe awusawuva umthandazo wakho kodwa bahlala egameni likaJesu. uNkulunkulu bambele isikhathi saNkulunkulu abazange bahambe alokuthi bayathi ukuthi nalitanyatanyiswa egameni likaJesu bona bantabe sebayaphila ngekuthi basukume bangene kulelichibi. Ngalabanye amagama ngithini kuwe namuhla lisatanyatanyiswa lelichibi lihlole impilo yakho ngendeka kube ufehla ngothi ngendeka kube uNkulunkulu umkhonda hafu ngendeka egameni likaJesu kube uphethwe inyonga awukhoni kumkhonda kahle uNkulunkulu but namhla ukhona udelemile nawe kuze siphume siphilile.
Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Ulapha tonke tifo. Noma ngabe tangena katseni. Noma ngabe uva ngasuthi adisaphumi. Ngisho ukhona lomzala wetisuku. Lo inyanga lengiyo. Lophilisa umuntu. Lokuqula isimo lesinaguquki. Noma ngabe lenkinga seyineminyaka. But namhla utele wena egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Iyasukho ona ukhona Jesu iyasukho Ufike isikhathi sabo sekuthi egameni lika Jesu baphiliswe baqhubeka bahlala kunebantu labakhona kulendlu befungathi lesimo seyuguquka egameni lika qhubeka ukhona uNkulunkulu ungabiyekeli umethembe uNkulunkulu ungabiyekeli utele wena namuhla kuthi nalintanyatanyiswa ungabe usasala egameni lika Jesu athi baseRoma nabakhuluma ngale athi ngokuba bonke bonile basilalelwe inkathimulo yaNkulunkulu egameni lika Jesu yashoda inkathimulo yasimakathe ngenteka kube siphethwe inyonga siyakhuda kushoda inkathimulo yasimakathe kungenteka egameni lika Jesu ukuthi sitimbumbuthe kushoda inkathimulo yasimakathe bathi-ke nakwamukela ngokukholwa nakwamukela ngokukholwa egameni lika Jesu wentiwa wemukeleke kulo mbuso wemukele kuphila egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Khona uNkulunkulu utele wena namuhla abekhona lamanye amachibi latanyatiswako but namhla ubitele kunani egameni lika Jesu khona lo Jesu langekhathi umele wena egameni lika Jesu kusinantanyatanyiswa leqhibi ungene uqala egameni lika Jesu kuze bangenukwengelela kugcine kuhambe isikhathi leside. Hallelujah. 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 Khona uNkulunkulu umenzalo wakho mvuma ukuthi ube ne-encounter naye iwanonwalo uyayenda uNkulunkulu noma usekozweni ungekhathi ekozweni uyayenda kanye nawe wayenda egameni lika Jesu kulo mfati wemopho nakathinza umphetho wakhe wathi uphi ngibani lomthinzile egameni lika Jesu uNkulunkulu uyawenda ebawanonwalo kuwe. Hallelujah. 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 Bekuvame njalo ukuthi kwehle ingilosi yenkosi ifike iwatamamise lamanti. Bekuthi lowo longene kuqala emva kokutanyatanyiswa kwemanti aphile esifeni sakhe. Noma ngabe saluphi uhlobo. Noma ngabe saluphi uhlobo. Asubuke lokuthi lo musa longaba lofanele mina nawe egameni lika Jesu kuthunyelwe indvodzana yemuntu kuthi naseyifikile yona empilweni yakho uphile uthigeleleke egameni lika Jesu ake utihlole kuthi vele unayo i-encounter naNkulunkulu ngenteka kube ufehla ngonzi kungenteka futhi kube uyiphumbuthe awuboni kungenteka kube inyonga letifo letishidiwo la nani leli qhibi liyatanyatanyiswa namhlembili egameni lika Jesu kupita umuntu ukuthi athathe steps adingenele yena ebukele kuphila kwanguna phakade egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Bekunedvodza lapho yasayigula iminyaka le-38 Jesu wathi kube ayibone inene lapho athi nokuthi sekuphela isikhathi lesingakanani igula wathi kuyo uyathanda yini ukuphiliswa. Hallelujah. Magilitela pa bina
usuku but namuhla egameni likaJesu noma ngabe kuthethe 38 years egameni likaJesu lindlela isikhathi saNkulunkulu liyatanyatanyiswa leliqili egameni likaJesu litanyatanyiselwa mina nawe uthi manje lithe lapha mina noma sekufike awalayo lekuthi iphilise kunebantu namhlimini egameni lika noma sekufikele awale kuphila egameni lika Jesu banema excuses. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Ukhona uNkulunkulu utele wena namhlembeni. Egameni likaJesu utakuphilisa. Egameni likaJesu kulo lonke uhlobo lwesifo lobe lisempilweni yakho, lobe lisemndenini wakho. Egameni likaJesu uNkulunkulu ufuna ukuphilisa wena. Uyabuta ukuthi uyafuna ukuphila. Hallelujah. Nani lelithimi liyatanyatanyiswa. Uyafuna into yokuphila. Uyafuna into yokukhululeka empilweni. Uyafuna into yokuba neqhubekela phambili. Emazulu abuta wena namuhla. Egameni likaJesu ufuna ube specific kunako lokufisako empilweni yakho. Egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Ngiyaye ngithi ngiyadama ukungena kusukela omunye umuntu wangendeleni. Khala ngalabanye abantu egameni likaJesu tshintsha your attitude. Egameni likaJesu asablame lomunye umuntu. Egameni likaJesu salubuka kaNkulunkulu linze khona la your answer seyikhona egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesu wathi kuye, sukuma uthathe igazi lakho uhambe. Hallelujah. Ngakukabita kwelizwe lendoda yaphila. Yasukuma yathatha igazi layo yahamba. Hallelujah. Hallelujah. Kunabantu labahlele ekwemkholo lwabo. Egameni likaJesu bayahlala isikhathi eside ekwemkholo. Kanti kumele balithathe bahambe nalo bashumayele egameni likaJesu. Yahlala le ndoda for 38 years ikholwa ithemba egameni manje beyihlele kwemkholo layo ibukela abanye abantu ukuthi bayabembelela egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu uthatha ikholo lwakho uhambe kanye nalo sowendile umsebenzi egameni likaJesu. Kuthiwa yasukuma le ndoda seyiphilile yathatha igazi layo. Hallelujah. Bengabanjani namhlembeni lokukholwa lohleli kwakho egameni likaJesu uze usola letiko letiningi egameni likaJesu because uhleli etikwemkholwa uNkulunkulu lakubusise ngako egameni likaJesu wamebukela Kristu uyamkholwa uyamethemba manje ikholo lwakho uhleli nalo egameni likaJesu. Namhle emazulu egameni likaJesu nakakukhulula akukhulula nekholo lwakho nebantu bonke babone ukuthi nebhala ngumuno waNkulunkulu lampilweni yakho. Hallelujah. Uthi cela wena cela angesi